The Supreme Court has issued a notice to the centre and asked the Attorney General to assist the court in the matter of an ex-Muslim woman who moved the apex court seeking a secular succession law. The petitioner, Safia PM from Kerala, calls herself an ex-Muslim or non-believer. She approached the Supreme Court seeking to fill a gap in the law in matters related to succession and inheritance of property. As of now, for those persons who are born as Muslims, Sharia law is applicable in all their personal matters. If somebody wants to be governed by secular laws of the country, especially in the case of inheritance of property, there is a vacuum in the law. There is no provision because under Section 2 of Sharia Law Application Act, there is a 1937 Act. In that, interstate succession, Islamic law, the Shariat law is applicable. And for those who want to be governed by Islamic law in case of adoption, wills and legacies, they can go and seek a declaration under Section 3. But for those who don't want to be governed by Sharia law, there is no provision. Safia, the petitioner, was born a Muslim to a non-practicing Muslim father. Her petition, she says, is her fight to protect her civil rights. ഞാനൊരു എക്സ് മുസ്ലിമാണ്. ഞാൻ മതം പ്രാക്ടീസ് ചെയ്യുന്നില്ല എങ്കിൽ പോലും എനിക്ക് മുസ്ലിം വ്യക്തി നിയമമാണ് ബാധകം. അപ്പോൾ അങ്ങനെ ആകുമ്പോഴത്തേക്കും ഞാൻ ഏത് ഡിസ്ക്രിമിനേഷൻ കാരണം മതം വിട്ടോ അതേ ഡിസ്ക്രിമിനേറ്ററി ആയിട്ടുള്ള നിയമങ്ങൾ ഞാൻ എൻ്റെ വ്യക്തി നിയമത്തിലും വ്യക്തിപരമായ കാര്യങ്ങളിലും സക്സഷനിലും ഒക്കെ പാലിക്കാൻ നിർബന്ധിതയാവും. അപ്പോൾ അതുകൊണ്ടാണ് അതിനകത്തൊരു ഒരു നമുക്ക് നിയമപരമായ ഒരു റിലീഫ് കിട്ടണം എന്നുള്ളതുകൊണ്ടാണ് സുപ്രീം കോടതിയെ സമീപിച്ചത്. Muslims are governed by the Muslim Personal Law Shariat Application Act 1937. As per Sharia law, the person who leaves her faith will be ousted from her community and thereafter not entitled to inheritance in her parental property. Safia is the only daughter of her father and her only brother has Down syndrome. She fears that the share of her brother's property will go to relatives after the death of her father and her brother.